Алыптығ нымахтар хараазы иң пастап Республика кӱніне чарыдылғаннар. Аннаңар даа пісер харындас чоннар паза хазналар хығыртылғаннар. Оларның аразында Казахстаннаң, Узбекистаннаң, Хырғызстаннаң, Тыва паза Алтай республикалардаң аалҷылар полғаннар. Хакас чирінзер ӧӧнінде нымах хысчаң устар кил парғаннар. Пу марығны, тізең, «Читіген» театрның артисттері пайрам кибірлі асханнар. Олар чыылысхан чонны алғыстап, ах хол ойынның кизектерін кӧзіт пиргеннер. Кибірлер соонаң сӧс Асхыс аймааның пазына паза Россияның культура министерствозының тоғынҷызына пирілген. Чахсы, шо табылғаннар, ниме, тус, килерге пісер мындар, кӧріп аларға, хайди чуртапчалар тадар чон, хайди мында пу конкурс апарчалар. Чоохтааннар, что прайзы, кем мындар килгеннер, чиит ооллар, чиит хыстар. Аның ӱчӱн піс оларны алғыстапчабыс, удурлапчабыс пістің аймахта. Алыптығ нымахтар хараазында нымах хызып марығлазарға ӧӧнінде музыка колледжінің студенттері паза тахпахчылар чыылысханнар. Постың кӱзін сынирға сыххан устар тілні орта читірерге паза ӱр толдырарға кирек полғаннар. Тобыра аяхлап хара кӧнірді сулас чадады. Чир пасти пӱтчедідір, чиз пасти тасып чададыр. Но мин сағынчам, чииттер ам аның мағат кӧп айғас сыхханнар, анзы ӧріністіг кізілер сағысха хайди-да кирчелер, алыптығ нымахтарны ӱгренчелер, анзы чахсы, кізілерге, пістің чонға аны читірчелер, анзы ӧріністіг. Алнындағы тустарда хайҷылар алыптығ нымахтарны хараа тооза, ікі-ӱс кӱнҷе чоохтап, чонның хайиин тартчаңнар. Исчеткен кізее ол уғаа хынығ пілдірҷең. Анзы пілдістіг, сіліг ӱнніг хайнаң пай тіл пірдеезіне ойға пастырарға пирбес. Пу алыптығ нымах хараазы кирек идерге піске, тилідерге кирек пу оңдайын. Пу саринаң кӧп тоғынарға кирек, но ӧріністіг пістің кӧп ам, хайди тигі, хайҷы нымахчылар пістің аразында кӧп пол парған. Кічіг палалар, улуғ кізілер и амды чиит студенттер айғасчалар пу алыптығ нымахтардаң. И кӧбізі толдырчалар чатханнаң. 8 чыл мының алнында ӱлгер пістің чіт паритхан кибірібісті айландыр сыхханда, пірдеезі ізенмеен аның пу синге кӧдіріл парыбызарына. Амды чатханнаң ойнапчатхан, хайлапчатхан паза алыптығ нымахтарны ысчатхан кізілер саны чыл сай кӧптелче. Оларның аразында пу чайаачы кирекнең сӧбірелер айғас сыхханы тың ӧріндірче. Кибірлерге тудынчабыс, тіл хайраллирға сағынчабыс, тілібіс чітпезін, тахпахтардаң идӧк араласчабыс, аннаңар ам алыптығ нымахтар, конкурстар парчанда идӧк сағынчабыс аралас кӧрерге. Ноға араласпасха, кӱстенчелер палаларның постарының сағыстары и постары сіренчелер. Анаң иди чӧрчебіс мындағ марығларға. Мин чоохтаам Боргояков Павел Тимофеевичтің алыптығ нымағын «Ай Мічікнең Кӱн Мічік». Піди алайзар сыхханда, найлы хорыхпаам, тортыхпаам, ӱгрен парғам. Че кӧмес тее волноваться полғам. Алыптығ нымахтарда, мин сағынчам, аар ол сӧстер мындағ, тадарларның иргі сӧстері, анаң нимені таныхтапчатханын мағат пілбинчезің, че анаң табылчазың, чоохтапчалар сағаа. Мағаа алыптығ нымахтар пирчелер кӱс, сыдамах, аны хығырарға нинҷілер айлардаң, анаң аны піліп аларға, сӧстерні тілирге словарьларда, хайди тілбес тілче. И аннаңар пу мындағ сидіксіністер. Че андағ даа полза, мин сағынчам, пістің амғы тӧлібіс, полар тӧллер, пістің чайаачы алыптығ нымахтарны, тахпахтарны пілерге киректір. Алыптығ нымахтар харазы осхас марығлар наа ӧсчеткен тӧлні чоох тілінең орта тузаланарға ӱгретчелер. Ырахтаң паза хонҷых чирлердең килген аалҷылар анзына ідӧк чахсы полыс пирчелер. Пір тӱрлі полды нусхазы, Ӧріністіг кӧрерге, кӧп кізілер ойнарға килгеннер кӧрерге, кӧрігҷілер. И хайди тізең, пістің чирде, пістің чирібіс пай чирібіс, и пістің тӧлібіс хаҷан даа позының тілін пілзіннер, алыптығ нымахтар анаң андар ӱгретсіннер, и прайзына амыр хазых чолларың азых ползын. Пӱӱл Хакасияда иртчеткен мындағ улуғ марығлар «Чоннар аразындағы культура кӱні» проект хоостыра чуртасха кирілчелер. Аның паза пір пӧгіні Россияның аймах чоннарын телекей синде кӧзіт пирері полча. Альберт Кулумаев, Марина Конодакова, Сергей Казьмин, хабарларға.